Ban habri den orashon. We greet those online as well. Nos ta saludá esnan ku ta online tambe. Jesus name, be welcome. Den e nòmber di Hesus, sea bon Share biní. our live streaming. Kompartí nos live streaming. Somebody needs to worship and somebody needs the word. Tin un hende ku mester di adorá Dios i tin un hende ku mester di e palabra. God is good. Let's Dios pray. ta bon, amèn. Hallelujah. Father, we thank you. Tata, nos yama bo danki. Thank you for this morning. Danki pa awe mainta. Thank you again Danki un bia mas. that we were able to wake up. Ku nos por a lanta riba. Wake up in Christ. Lanta riba den Kristu. We are grateful Nos ta gradesido that you illuminated us ku bo a luminá nos to see you, Lord. pa wak bo, And Señor. with the ability to I seek ku e your face. abilidat di buska bo This rostro. morning again, Awe mainta un bia mas. we want to surrender it all Nos to ke you. entregá tur kos na bo. Everything to Tur you. kos na bo. We don't want to leave nothing Nos no ke laga behind. nada patras. The same way you gave your life for Mesun us at the forma ku bo a cross, duna bo bida pa nos we na want to krus, identify nos ourselves ke identifiká nos mes with you ku bo in surrendering your life for us. den entregá bo bida pa We nos. come before you this morning, Nos ta bin dilanti bo laying mainta, down everything, poniendo abou tur kos, putting aside everything, poniendo un banda tur kos, and lifting you up in the center of our lives. alsando bo den e sentro di nos In the bida. name of Den e the nòmber di Jesus. Hesus. Touch everyone. Toka kada un. And as we congregate, I Lord, segun ku nos ta as we kongregá, unite segun ku nos ta in uni your name, den bo nòmber, may your name ku bo be nòmber glorified. sea glorifiká. Let your glory I laga bo gloria manifest in this place. manifestá den e lugá aki. Let your power manifest Laga in bo this place. poder manifestá den e lugá aki. Break every yoke, Kibra tur Father, yugo, Señor, of the enemy, di e Lord. enemigo. In the name of Den e nòmber di Jesus. Hesus. And thank you I again danki un bia for mas the liberty pa e to libertat serve you, di sirbi bo, praise you, and to worship you. alabá bo i adorá bo In the name of den e nòmber Jesus. di Hesus. We declare this ground Nos holy ta ground. deklará e tera aki tera We santu. declare this place a place of prayer and a place of Nos worship. ta deklará e lugá aki un lugá di orashon i And adorashon. we declare that this place is protected Nos ta deklará ku e lugá aki ta against protegí every plan, plot, and kontra scheme tur of the plan, enemy. plot, skema di enemigo. In the name of Den e Jesus. nòmber di Hesus. Have your way in our midst, Lord. Señor, hasi bo Have your way boluntat in our meimei lives, di nos, Lord. meimei di nos i den Let nos your bida. kingdom come. Laga bo reino bin. Let your will be Laga bo done boluntat sea hasí. here on earth Aki na tera, like it is in heaven. asina manera In den cielo. Jesus' name. Den e nòmber di Thank you Hesus. again, Father. Danki un bia mas, And we Tata. all say, I nos tur ta bisa, Amen. Amen. And amen. I amen. Hallelujah. Hallelujah. Glory to God. Aleluya. Dios ta bon, amèn? God is good, amen. Dios ta bon. God is good. I su miserikòrdia ta pa And semper. his mercies is, are, is forever. Aleluya. Laga nos lesa e palabra di awe mainta. Ku Señor a entregá na e kas aki pa medio di e salmista. Nos ta bai lesa e palabra ku Dios a entregá na e kas pa medio di e salmista awe mainta. We're going to read the word that the Lord has given us today. Nos ta bai lesa for di Salmonan kapítulo 92. 92. E palabra ta bisa asina aki. And the word says this. Ta bon pa duna gradisimentu na Señor. Nos tin den screen? Amèn. I pa kanta alabansa na bo nòmber, o Haltísimo. Pa deklará bo miserikòrdia den mainta i bo fieldat tur anochi. Ku un instrumènt di dies kuerda i ku arpa, ku muzik resonante toká riba lirio. Pasobra abo, o Señor, a hasi mi kontentu ku loke bo a hasi. Pa motibu di e obranan di bo mannan lo mi kanta di goso. Ki grandi ta bo obranan, o Señor! Bo pensamentunan ta masha profundo. Hende sin sintí no tin konosementu, tampoko un hende bobo no ta komprondé esaki. Ku ora e malbado spreit manera yerba i ku tur ta hasi inikidat ta floresé, ta pa nan wòrdu destruí pa semper. Ma abo, o Señor, ta halsá pa semper. Pasobra mira, bo enemigunan, o Señor, pasobra mira, bo enemigunan lo peresé. Tur ku ta hasi inikidat lo wòrdu plamá. Ma abo a halsa mi kachu, manera kachu di buey di mondi. Mi a wòrdu ungí ku zeta fresku, i mi wowo a wak ku satisfakshon riba mi enemigunan. Mi oreanan a tende di e hasidónan di maldat ku ta lanta kontra mi. E hende hustu lo floresé manera palma. E lo krese manera palu di seda na Líbano, plantá den e kas di Señor, nan lo floresé den e plenchinan di nos Dios. Asta den nan behes nan lo duna fruta, nan lo ta yen di vigor i bèrdè bèrdè, pa deklará ku Señor ta rekto. E ta mi baranka i no tin inhustisia den dje. Haleluya! No tin inhustisia There is no den dje. injustice in the Den Lord. Señor tin tur loke ku nos mester. Every, it, E ta esun ku meresé e gloria He deserve i e the glory honra and the awe honor. mainta. this morning. Aleluya! Nos ta dun'El e gloria awe. Santu abo ta, Señor, digno di ser alabá. Aleluya! Hey! Ambisele. Santo, Santo, Tata bo ta santo, no tin niun manera bo. Bo ta fiel Dios, si bo ta fiel Dios, nos konfiansa ta den bo. Bendishoná bo nòmber ta. Gloria na Rei Santo Dios, Gloria na Esun ku ta bibu awe. Aleluya, Gloria na nos Dios. Nos por dansa awe den bo presensia i biba awe den libertat. Aleluya, Gloria na nos Dios. Aleluya. Santu bo ta. Santu, Santu, Tata bo ta santu, no tin niun manera bo, abo so ta fiel, bo ta fiel Dios, si bo ta fiel Dios, nos konfiansa ta den bo. Bendishoná bo nòmber ta. Gloria na Rei Santu Dios, Gloria na Esun ku ta bibu awe. Aleluya, Gloria na nos Dios. Nos por dansa awe den bo presensia i biba awe den libertat. Aleluya, Gloria na nos Dios. Aleluya, aleluya, aleluya. Let's give him the glory this morning. Nos ta dun'é honra We mainta. give him honor. Bo sa, You know, na bo nivel di konosementu di Dios, at the level of your understanding of knowledge, tambe ta nos nivel di adorashon tambe. That will be the kind of worship you give. Mas nos konosé Dios, The more you know the Lord, mas nos ta bai rindi na dje. The more you would submit to him. Su Surrender to him. deseo ta His desire is pa nos konosé mas di dje. That you would know more of him. I no ta bai keda nada otro And it would be nothing else ku left ador'é, that you would ador'é, adore him, I rindi honor na him, dje. and Surrender, surrender unto to him. him. Anto Revelashon kapítulo 4, versíkulo 8, And Revelations 4, 8, verse 8, ta un pida it's a part, di small loke part, e a permití nos sa but what he has allowed us to know, kon how, kon e gloria di dje ta manifestá den su how the trono. Glory of him manifests I itself. I ora e angelnan a mira esei. And when the angels saw that, No tabata keda nada there was otro nothing else ku rindi nan mes dilanti to surrender i yam'é themselves Santu, Santu. And say, "Holy, holy." I ta bisa, And it says, I e kuater kriaturanan bibu, kada un di nan ku seis hala, ta yen di wowo tur rònt i paden. I di dia i anochi nan no ta stòp di bisa, Santu, Santu, Santu ta Señor Dios, e Todopoderoso, esun ku tabata i esun ku ta i esun ku ta bai bini. Aleluya, e ta bai bini, rumannan. He will come. E ta bai bini. He will come. Pero mientras ku e yega, laga nos konosé But mas di before he dje. comes, let Laga us nos deseá konosé mas di desire dje. More of him, to I know mas more of nos him. konosé di And dje, more we know him, mas nos lo ador'é. More, the more we will Mas adore nos him, lo the more we will rindi worship den su him. presensia. Let us Surrender. surrender to him Den su in his presensia. presence. Aleluya. Nos ke mas di bo, Señor. We want more of you, Lord. Mi ke konosé bo, hala serka bo, Señor. Drenta bo presensia pa adorá. Revelá na nos bo gloria, nos ta deseá muchu mas di bo, nos ke di bo presensia, Hesus. Na Hesus sintá riba e trono. Na Esun ku ta biba pa semper. Sea tur pidi bo awe. Revelá na nos bo gloria. Nos ta deseá muchu mas di bo. Nos ke di bo presensia. Jesus, nos ke, nos ke. Na Esun sintá riba e trono. Na Esun ku ta biba pa semper. Sea tur gloria, sea tur honra i poder, sea tur gloria, Sea tur honra i Na Esun, Na Esun sintá riba e trono. Bo mir'é. Esun ku ta biba pa semper. Sea tur gloria, sea tur honra i poder, sea tur gloria, sea tur honra i poder, sea tur gloria, Sea tur honra i poder, sea tur gloria, sea tur honra i Santo, poder. Santo, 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 ta Jesus. Abo ta santo, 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 ta Jesus. Na Esun sintá riba e trono. Na Esun ku ta biba pa semper. Sea tur gloria, sea tur honra i poder, sea tur gloria, sea na Esun, na Esun sintá riba e trono, na bo Señor. Biba pa semper. Sea tur gloria, sea tur honra i poder, sea tur gloria, Sea tu alabamento, sea tur gloria, sea tur honra, Señor, na bo, sea tur poder, na bo, Señor, pa semper i semper, E ta digno, pa semper i semper, E ta digno, sea tur honra, tur honra i sea tur poder, sea tur honra i poder. Santo, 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 Santo bo ta. Jesus, abo ta santo. Bis'é. Santo. Uni bo bos. Ku esun di e angelnan. Ku esun di e kriaturanan. Ku esun di e ansianonan. Anto konhuntamente. Awe mainta. Abo ta hisa bo bos. Bo ta bisa Señor, bo ta Lift up your santo. voice this morning and tell the Lord that He is holy. Abo ta santo, Señor. You are holy, Lord. Bo no ta ménos santo, paso kos no ta bon. You are not Less less holy. holy because things are not good. Bo ta keda santo, You Señor. will always stay holy, Bo ta Lord. keda digno, You will Señor. be always worthy. Bo ta keda bon, Señor. You will always be good. Bo ta keda fiel, You will Señor. always be Faithful. just. Señor, awe mainta nos ta uni nos bos. This morning we tell you this morning. Nos ta uni nos bos. Nos ta uni nos bos. Nos ta deklará ku bo ta santo. Abo so ta santo. Inkomparabel, inigualabel. Santo, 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 esun ku tabata, esun ku ta i esun ku lo bini bèk, Señor. Oh, oh, oh. Abo so, Señor. Aleluya. Abo ta santo, Señor. Abo ta digno, Señor. Abo so meresé gloria, bementa. Abo so meresé honra, bementa. Nos vosnan ta lanta pa deklará bo grandesa. Señor, i nos sa ku bo tin un koro angelikal, Señor, ta kanta ku nos. Aleluya. And the angels cry, Holy, all creation cries, Holy, you are lifted high, Holy, holy forever. Oh God, hear your people sing. Hear your people sing. Sing unto him, holy, to the King of Kings. Hallelujah. Holy, you will always be holy, holy forever. And the angels cry, Holy, all creation cries, Holy, you are lifted high, Holy, holy forever. Hear your people sing, hear your people sing, Holy, holy, to the King of Kings, holy, you will always be holy, holy forever. Your name is the highest, your name is the greatest, your name ha, stands above them all. Hallelujah. All thrones and dominions, all powers and possessions, your name stands above them all. Your name, God. Your name is the highest. Your You were lifted high. Holy, holy forever. Hear your people sing. Holy to the King of Kings. Holy, you will always be. Holy, holy forever. You will always be holy, holy forever. 'Cause you will always be holy, holy forever. Hallelujah. 'Cause you are worthy of it all. You are worthy of it all, Jesus. For from you are all things, and to you are all things. You deserve the glory. Can you say this? You are worthy, God. You are worthy of it all. Yes, you are. Yes, you are. Yes, you are. You are worthy of it all. For from you are all things. For from you are all things. And to you are all things. You deserve the glory. Yes, you are worthy of it all. You are worthy of it all. You are worthy of it all. For from you are all things, and to you are all things. You deserve the glory. Yes, you are. Yes, you are. Yes, you are, Jesus. You are worthy of it all. Everything, everything is yours. You are worthy of it all. For from you are all things, and to you are all things. You deserve the glory. Esaki ta loke angelnan ta hasi. This is what the angels did. Day and night, night and day, let incense arise. Day and night, night and day, let incense arise. Esei ta adorashon nuevamente. E insenso ta bo bida. E insenso ta adorashon. Ora bo ta rindi na dje. Esei dia i anochi, anochi i dia. E ta lanta un aroma dushi dilanti su trono. E ta lanta un aroma dushi di adorashon den su presensia. Oh, day and night, night and day, let it Incense arise. day and night, Day and night, night and day, let incense arise. Day and night, night and day, let incense arise. Day and night, night and day, let incense arise. Bis'é for di bo kurason Just tell him awe mainta. from your heart this morning. Tin ora ta kosta e karni, Sometimes the flesh, e ta kosta e karni. you It's hard for the flesh It's to just sing and say this. Pero hasié den fe. But do it in faith. Paso en berdat, Because e true, ta digno. because he is worthy. E ta digno. He is worthy. No opstante kiko nos ta It doesn't pasando matter what we're aden. going through, Por ta bo tin un doló físiko. how difficult it is. Por ta bo tin un doló físiko. Maybe you have a physical a pain, Pero bo sa ku e Dios ku bo ta sirbi. but you know the God that you serve Ta digno. is worthy. E ta digno. He is I worthy. miéntras bo rindi bo bida na dje, And the moment you surrender your life to surrender your him. life to Him, E lo obra bo sirkunstansia. E lo obra den bo He would honor your sirkunstansia. circumstances. He would I e lo hasi algu bon He will do di dje. something good of it. You are worthy of it all. Yes, Lord. For from you are all things, to you are all things. You deserve the glory. You are, you are. You are worthy of it all. Yes, you are. Let's worship Him. Ban ador'é. You are worthy of it all. Yes, Lord, we surrender it all. Señor, nos ta entregá tur kos. For from you are all things, and to you are all things. You deserve the glory. You are worthy of it all. Yes, Jesus. Bo ta digno di tur kos, Señor Jesus. You are worthy of it all. You are our source. For from you are all things, and to you are all things. You deserve the glory. Oh Jesus, where would we be if it was not for you? Jesus, unda lo nos lo ta si no tabata pa bo. Thank you for being in our lives. Danki ku bo por ta den nos bida. We did not find you, you found Nos no us. a haya abo, abo a haya nos. Before we were even born, Promé ku nos a nase, you already found us. ya bo a haya nos kaba. We were lost, blind, Nos tabata pèrdí, siegu, but you looked for us pero b'a buska nos. and you called us. I b'a yama nos. And we thank you today. I nos ta yama bo danki. That by your grace and by faith, Ku pa medio di bo grasia i we pa medio di can know fe, you. nos por konosé. We have the capacity to seek your Nos tin face kapasidat pa buska bo rostro. in the power of your Holy Den e Ghost. poder di bo Spiritu Santu. This morning again, Awe mainta un bia mas. we come before you Nos ta bin dilanti and we bo. surrender it all Nos ta to you. entregá tur kos na bo, We Señor. quit resisting Nos ta stòp di resistí. and we Señor. quit fighting I with nos you, ta stòp di bringa ku bo, Tata. giving you all the authority over our Dunando bo lives. tur outoridat riba nos bida. We surrender it all to you. Nos ta entregá tur kos na bo. Jesus, you gave it all Jesus, abo a duna tur kos to pa nos. save us. Pa salba nos. So we come back and we give it all Dus nos ta bin bèk i nos ta duna bo to serve you. Pa sirbi bo. Hallelujah. Aleluya. Bless this church. Bendishoná e iglesia. aki, Bless Señor. your people. Bendishoná bo pueblo, Señor. You know their needs this morning. Bo konosé nan nesesidat, And we ask you I nos ta pidi bo. to fulfill them in their needs, Pa abo por yena nan den nan to nesesidat. satisfy them in their needs Pa satisfasé nan den nan nesesidat. with a word, with a touch, Ku palabra, ku un toke, with a direction, ku direkshon, with a mighty move. ku un mover poderoso. Oh Lord, we thank you. Oh Señor, nos ta gradisí By whatever means, pa tur touch medio. your people. Kon ku bo ke, Señor, toka bo pueblo awe You are able to do exceedingly abundantly above all Abo por hasi mas ariba tur kos, that surpasando we can tur kos. ask and even think. Mas di loke nos por pidi i mas di loke nos por pensa. We magnify you and glorify you. Nos ta magnifiká bo i glorifiká In bo, Señor. Jesus' name. Den e nòmber di Hesus. Hallelujah. Aleluya. Hallelujah. Come on, praise Him Aleluya. this morning. Alab'é awe meinta. Welcome in the house of God. Bon biní den e kas di Dios. Glory to God. Gloria na Dios. Let's go quickly to somebody and greet them. Ban bira saludá un hende rápidamente. And greet them in the name of I Jesus. saludá nan den e nòmber di Hesus. We are glad you are here. Nos ta kontentu ku boso We are glad you are back. Nos ta kontentu ku boso a bin bèk di Welcome back vakansi. from vacation. Welcome back di bo vakansi. Bon biní. Some of you went for six months vacation. Welcome back. Algun di boso a bai pa seis luna di vakashones. Bon biní bèk. Malin, welcome. Malin, bon biní. Welcome, welcome. Bon Glenn, biní. welcome, Glenn. Bon biní, bon biní. Aleluya. Glory to God. To our visitors also, welcome. Nos bishitantenan tambe, welcome. If you're here for the first time, Si bo ta akinan pa Be promé bia, welcome. sea bon biní. Sea bon biní. Glory to God. Gloria na Dios. Nos ta welcome tambe nos ruman di River Church. Yes, we have visitor from River Church, Holland. Welcome. Un bishitante di River Church di Hulanda. Bon biní. Glory to God. Gloria na Dios. Amen. And you that are online also be welcome. Abo ku ta online tambe, sea bon biní. Bon biní tambe na bosnan. René, bon biní. Lupe, bon biní. God is good. Dios ta bon, amen. Anyway. Dios ta bon, Chantal. Chanel. Chanel. ah, Chanel. Love to see you. Praise God. Boni- Welcome to bonita regalo Renzo. pa mi. Welcome to Renzo also. No Sí. pimane bravo baggy. Huh? Gloria a Dios. Give our worship team a big applause, Duna nos please. worship team un aplauso grandi obviamente. They did a good job leading us into worship this Hasi un morning. bon trabou guia, guiana, guiando nos den Thank you so adorashon much. We meinta. Danki. really appreciate Nos ta all our apresiá people. Tur nos hendenan. They work very hard Nan ta traha hopi duru to give the Lord the best pa duna Señor lo mehor and to serve you the best way they i can. pa sirbi bo lo mehor ku nan por. Si usted necesita eh, traducción en español, no entiende ni el inglés ni el papiamento, tenemos aparatos de traducción. Simplemente tiene que levantar su mano y la hermana Sally le va a atender o el hermano César. Tenemos traducción excelente en español. Tipo nivel latino. Amén. All right, let's continue. Ban sigui. If everything is all right, you are supposed to have a piece of paper Si tur kos ta bon, boso ta supposed di a haya un pida papel. and you're supposed to be putting down your prayer requests. Of bosonan lo mester a bin ku boso pida papel, kaminda boso a skibi tur boso petishonnan na Dios. We don't want this uh, fasting period to pass by without us having the opportunity to pray for you. Nos no kier pa e temporada di ayuno pasa bai sin ku nos por hasi orashon pa bosnan petishonnan. So while you are there, when you, you know, take the time to write down your prayer requests, Dus segun ku bo t'ei, skibi bo petishonnan and pa at the pone nan end den e of the prayer box. service, um, you can come and drop it in the prayer box. I ora sirbishi kaba, bo por bini i bo por tir'é den bo prayer box. It can hold your iPad if you have uh, a lot, a Si ta lot of hopi prayer. petishon bo tin, bo por djis prayer tira bo points. iPad aki den nan. Okay, Telefon no problem. tambe. Yes. Gloria na iPhone Dios. 20. anyway, we really um, we do pray over the prayer box every day. Tur dia nos ta hasi orashon ariba e prayer box akinan. And uh, across 16 years of anniversary, Tur e dieseis añanan kinan di aniversario. uh, wonderful testimonies of people that, you know, put their prayer requests there and they even check at the end of the year and see what the Lord answered or not. Nos tin testimonionan grandi di hendenan ku a pone nan petishonnan i nan ta kada bia ku algu ku Dios a hasi nan ta keda hake af, hake af, i na final di aña nan ta wak tur e kosnan ku Dios So a please, at the end of the a duna nan service, di nan just orashon. Dus na put your final prayer di request in sirbishi, the prayer box. hasi bo. petishon di orashon i bo mag di tir'é den e prayer box. Nos no ta bie pa wak, Dios so sa. Yes, okay. Yesterday and the day before we had an awesome time in asamblea. Ayera i e dia promé nos tabata tin un dushi tempu di asamblea. This was for our people that work in the church. Esaki ta pa nos hendenan ku ta traha den iglesia. These are just some of the pictures. Esaki ta djis algun di e potrètnan. And yes, we had a very great dynamic taking place Nos there. nos a hasi weganan dinámiko ku e grupo. Mi no bisa nada. No? Di swak e portret. Ata, ate. Ah, ainda falta. Ate. Anyway, it was good time, fun time. Nos tabatin un bon tempu, tabata leuk, nos a pasa dushi And ku otro. the thing is that we did not finish. I e kos ta ku nos no a kaba. There are things on the agenda Tin kos ta riba agenda that we have to finish. ku nos tin ku terminá ku nan. That's why we agreed Ta p'esei nos a bai di akuerdo to do asamblea number 2 this coming Friday. pa nos hasi djabièrnè awo asamblea number dos. So this Friday, 6:30, Djabièrnè awo seis ora i mei. for those who are in ministry. Pa esnan ku ta den ministerio. And if you are interested to join us in ministry, you can come. I si bo tin interes pa join nos den ministerio, bo tambe por bini, bo ta welcome. So it will be this Friday, 6:30 in the evening. E lo ta djabièrnè awo seis ora i mei atardi. Please come because there's a lot to talk about, a lot of teachings, a lot of things, and we are going to minister to you. It's going to be awesome. Por fabor bini, ta yen di kos nos tin ku papia, yen di kos nos tin ku splika, i nos ta bai ministrá na bosnan, ke mene ta bai ta asombroso. All right. Let's look at the carousel of events. Ban wak e karusèl di evento. Let's see where we are. Ban wak unda nos ta. Still in January. Ainda nos ta na yanüari. And we are finishing stage one of the fasting period. E siman ki awe nos ta kaba e promé How did it go so fase far? Is it going di good? ayuno. Kon e ta bayendo? Kon e ta bayendo? Amen. Amen. So tomorrow we are shifting into stage two, Mañan nos ta shift drenta fase dos. and everything will be liquid. I tur kos ta bira líkido. So liquid fruits and liquid veggies. Sòpi di berduranan i batido di fruta. Remember Líkido. to leave the coffee out. Kòrda, kòfi no. Okay, I studied that. Te sin kafeina sí. Yes, and it is, indeed, it is natural, but it has a stimulant in it. Kòrda bon, kòfi ta natural, pero tin un stimulante den dje. And that stimulant is strong. Anto e ta fuerte. And we need to resist that. I nos tin ku resistí esei. Karni tin ku resistié. So, believe me, it is hard. I am a coffee drinker. Kere mi, ta I duro, love pasobra mi ta coffee. bebe doi kòfi, mi ta gusta kòfi. When I start the fasting period, it's 3 days of headaches and throwing up and all kinds of things. It's Ora mi tin ku not easy. kuminsá mi promé tres dianan ta duru ku sakamentu, doló di Only kabes on that pa motibu di basis, kòfi. the Lord tells me that's why you need to fast on it. I ta p'esei mi tin ku tambe hasi e ayuno di dje. Okay? So tomorrow we are shifting into liquid. Mañan nos ta move bai den líkido. And just for information, stage three is only water. I e fase tres, pa bo informashon, ta awa. If you have a medical situation, you can extend stage two into three. Si bo tin un, sis- un Kondishon kondishon médiko. ku bo tin ku bebe remedi, ku kosnan asina, anto ora bo por keda tene gewoon bo fase 2 If you are den new tres. doing this, don't go on 7 days on water on Si your bo ta first nobo time. hasiendo esaki, tampoko bai bebe awa 7 dia promé bia, por fabor. No, leave one day, 2 days, or 3 days maximum if it's your first time Si ta on bo pro- water. Si ta bo promé biaha, hasi 1, 2, te 3 dia di awa, no mas. Yes, this thing is, you do it gradually. Bo tin ku hasi e kos aki gradualmente. And if you have situations or work or things like that, you can extend stage two and combine it with stage three. Si bo kier, bo por ekstendé bo fase 3, bo ta kombiná ku 2, ya? Si bo You tin can do part of the day traha, bo no por hasi liquid full, fruit and veggies. I bo por hasi parte rest di water. dia, bo ta hasi kumindanan ke men hasi na sòpi ku líkido, ku batido, i e resto di dia bo por wak aparte bo ta hasi As ku long awa. as you are Bo por fasting. kombiná. Basta ku bo ta yunando. And don't do your water phase when you go to sleep and wake up in the morning. Please. Anto no hasi e faseta di awa ke men ban bisa ora bo ta bai drumi pa mañan mainta. No, pasobra that make sense. All right. Good. Bon. So, let's continue. Let's see Nos what ta else. sigui, kiko mas tin na kaminda. Next. Yes. As you know, we have daily prayers here in the church early in the morning. Manera ku boso sa, tur mainta nos tin matutino di 4 i mei pa 6 or i mainta. It's 4:30 to 6 a.m. You're welcome to come. You're Bastante. Welcome to join. Bon bini pa bini i join. Pick a day or come every day. You Bin un decide. dia òf bin tur dia, bo ta disidí. And then online also, we are Monday, Tuesdays, Thursdays, and Fridays. We are online 9 p.m. I tambe durante e tempu di ayuno akinan, djaluna, djamars, djaweps i djabièrnè, nos ta online tambe, 9 or di anochi, Okay? mei ora. Tomorrow is going to be powerful. Join us tomorrow night. Mañan tambe ta poderoso, join nos mañan anochi 9 or And of course, Tuesday also. I tambe djamars And tambe. Wednesdays, we are here, physically here. Djarason nos ta akinan, físikamente akinan. So, and you can join us. It's from 7 to 9 p.m. E ta di 7 or pa 9 or di anochi. And as I mentioned, on Friday, we have Asamblea Part 2. I manera m'a menshoná djabièrnè, nos tin asamblea parti 2. And then we are in February. Anto awor nos ta den febrüari. And just for you to mark your calendars, Djis pa bo marka bo kalènder. We have our camping that is going to taking place on the 28th to the 2nd of March. Nos tin e kampamentu ku ta di 28 pa dia 2 di mart. Okay? Keep this in mind. We're not we're going to confirm it afterwards. Djis tene esaki na mente, nos ta bai konfirmá despues. We have a movie night. Nos tin un movie night tambe. We have a powerful movie to show. Nos tin un movie, un pelíkula poderoso pa How mustra. many of you always enjoy movie nights out there? Kuantu di boso ta gusta e movie night nan Yes. pafó, cozy? Yes. And then another thing, we are working with Chantal Huigbrecht Nos ta trahando ku Chantal Huidbrecht for her to come to Aruba, pa e bin Aruba, do a mini concert. Hasi un mini konsierto. Yes. And also, you guys know Chantal, right? Boso konosé Chantal, toch? All right, good. So, and to do a workshop for worshipers. Anto hasi tambe un workshop pa adoradónan. So we are reviewing I mean, the logistics, Nos ta purba wak e logístikanan. And it's going to be really last minute. Anto e ta bai ta echt last minute. We're talking the 8th of February, something like that. Por ta 8 di febrüari nos ta hasié kaba. It's just be pending. Djis keda pendiente. There will be a cost attached to it. Lo tin un kosto na dje. Nothing in this world is for free. Nada den mundu aki ta pa por nada. Sometimes to breathe, you have to even pay. Tin bia hasta pa bo hala rosea, bo tin ku paga. Everything costs money. Tur kos ta kosta plaka. All right? Very good. Okay, tonight, I'm just kidding, of course. Tonight we have Prophet Alfred Asuncion with us. Awe nochi nos tin profeta Alfred Asuncion ku nos. Don't miss it. No pèrdè. And if you need healing, you need deliverance, you need a word, come tonight. Awe nochi lo tin den e parti di sanashon, den e parti di liberashon i den e parti di palabra. Si bo mester di esaki, bo por bin awe nochi. You can get it this morning too, by the Bo por way. hay'é awe mainta tambe, si, Okay? no? But what I'm saying is, come tonight. Loke mi ta bisa boso ta bini awe nochi. You never know what God has for you. Paso nunka bo no sa kiko Dios tin pa bo. We also have today, Comedor is officially closed, but we have Rafaela, Sister Rafaela. E komedor ta será eigenlijk, pero nos tin ruman Rafaela awe. And she has natural juices for 5 guilders in small, small pots. And if you are interested in big pots, she has Bottles. Big pots of juices, natural juices also. E ta trahando, ya ku nos ta den ayuno, hopi juice tan natural. E ta bende e pòchi chikitu, e bòter chikitu 5, e grandi mi ke sa ta 10 i No, 20. 5 y 20. 12. 2 liter, ah, ok. Si bo ke eseinan, tambe bo por haya, dus chikitu òf grandi. E ta bai ta bendiendo aki tras awe, su juice di fruta. Ok, entonses chikitu ta 5 Tra florin, e natural. grandi ta 20 florin. Esei ta. Ok. Segun mi, e grandi di 20 florin ta un drum. No. 2 liter. Ai, 2 no. Gloria na Dios. All right, we are ready for the offering. Nos ta kla pa ofrenda. So while the ushers prepare, Ke men segun ku e ushiernan ta we want to preparando. encourage you to start fresh in everything. Nos ke enkurashá bo pa kuminsá fresko den tur kos. The Bible says, Give unto the Lord, and he will come back with a greater measure than what you have sown. Amen. E palabra ta bisa, Duna na Señor i E lo bini duna bo bèk na un midí muchu mas grandi di loke abo a inbertí. And the Bible is very specific in the ways we give. I e Biblia, e Beibel ta hopi spesífiko den e formanan di duna. Tithing, Den, the den various forms of di- offering and e, first e fruit. diesma, e ofrendanan i primisia. Nobody subsidizes us. Niun hende no We ta don't get subsidiá. nothing from no government, no favors, no nothing. Nos no ta haya nada di gobièrnu, ni fabor, ni nada. It is the goodwill of the people that give. E ta e boluntat bon Because di they e love the hendenan ku ta Lord. duna pasobra nan ta stima Señor. The word says it to do it. E palabra ta bisa pa hasié. I'm not going to be begging and forcing people doing this. Ami no ta bai roga ni forsa niun If hende you pa hasi love the esaki. Lord, you know what to do. As Si bo simple as stima that. Señor, bo sa ki pa hasi. Asina e Okay, kos ta. I'm, I really don't, I'm not going to be in the business of begging, dragging, and, and no, no, no. Ami no ta bai ta Simple. rogando, You pidiendo, love the Lord, halando. Djis stima you just Señor obey Him. i abo obedesé Dios. Okay? Amen. About first fruit, if you are interested in teachings about first fruit, Si bo we mester have that. enseñansa di eh, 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 primisia, nos tin esei tambe, si bo And ta then for interesá. that, you contact me directly and I will I give p'esei bo you ta contact mi directamente a i ami ta teaching. duna bo e enseñansa. It's uh, on uh, written and also in Bo por audio. haye skibí i bo por haye den audio. Amen. Amen. Let's pray. Ban ora. Father, we thank you Tata nos ta yama bo for the danki opportunity to give unto you. pa e oportunidat pa duna na We bo. bless you Nos ta bendishoná because bo. you always Paso look semper after bo ta us. wak pa nos. We are never in lack Nunka nos tin falta. because you have provided Paso for pa us. proveé pa nos, And Señor. today we come before you Awe, Señor, nos ta bin dilanti bo, celebrating all that you have done for us. celebrando tur loke bo a hasi pa nos. And we continue to sow, I nos ta sigui sembra. sow in the kingdom, Sembra den e reino. sow in you, Sembra den the bo. same way you ask us to do. E mesun forma ku bo a And pidi Lord, nos we pa nos ask you hasi. to bless our Señor, offering. nos ta pidi bo tambe pa bo And we bendishoná nos ask you ofrenda. to bless the cheerful I givers. nos ta pidi bo bendishoná e dador alegre And like you tambe. promised from your word, I manera bo multiply it for primintí them. di bo palabra, multipliké In pa nan. Jesus' Den mighty e name. nòmber poderoso di Hesus. And with this, Father, I ku esaki, we Tata, thank you for open nos doors. ta yama bo danki pa We portanan thank you for habrí. Nos opportunities. ta yama bo danki pa And oportunidatnan. for this church as well. I pa e iglesia aki We tambe. thank you for Nos opportunities ta yama bo danki pa Share your oportunidatnan gospel pa bo kompartí bo in this evangelio nation called Aruba, den e nashon ki yama but Aruba, also the rest of the pero nations of tambe this e world. resto di nashonnan di e mundu In aki. Jesus' mighty Den e name. nòmber poderoso di Hesus. And we all say I amen nos tur ta bisa, and amen. Amen. You can come Amen. and give unto Boso the por Lord. bin i duna na Señor. Glory to God. I heard Gloria na Dios. uh, from a bird M'a skucha di un pajarito. that Sister Teolinda is celebrating her 35th birthday tomorrow. Ku ruman Teolinda ta selebrá su di 35 aña mañan. Ay, And you no. stretch your arms over to her so we Por can pray favor, for her. strecha boso man, This is estrecha a boso man. dear and sweet, sweet sister. Pasobra esaki ta un ruman hopi stimá di nos. She loves good humor and she loves to eat. E ta gusta bon humor i e ta gusta kome. And she's a good friend of Sister Ligia, right? Anto e ta un bon amiga di ruman Ligia. And she is from Chocolate City. Anto e ta di Chocolate City. Yeah. My City. Man, very soon Hallelujah. we're going to start something over there. Pronto nos ta kuminsando algo den Chocolate City. In Jesus' name. Den e nòmber di Hesus. Father, we bless our sister. Tata, nos ta bendishoná nos ruman. She asked for this blessing. El a pidi e bendishon And kinan. Lord, we unite as a I family nos ta uni komo un famia. and we bless her, I Lord. nos ta bendishon'é, Continue to Señor. touch her, Lord. Sigui tok'é, Señor. Touch her in her faithfulness towards you. Tok'é den su fieldat na bo, And Señor. continue to heal her, I Lord. sigui san'é, Continue to Señor. manifest your glory Sigui towards her, manifestá bo Lord. gloria n'e, Señor. Thank you, Father, for her faith. Danki, Tata, pa su fe. Keep perfecting her faith, Lord, Sigui perfekshoná su fe. until the last moment. Te na e lastu We momento. bless her dearly, Nos Lord, ta bendishon'é in the grandemente. name of Jesus. nomber di And give her the desires of her heart, Dun'é Lord. deseonan di su We kurason. know that she is a worshiper, Nos sa ku e ta un adoradó. and we know she is an intercessor. I nos sa ku e ta un intersedó. And those she is interceding for, Lord, I esnan ku e ta intersedé we p'e. thank you for answers. Nos ta gra We thank you for a mighty move from I you pa un mover poderoso in the di bo. lives of those she is praying Den e for. bida di esnan ku e ta ora In the pa nan. name Den of e nòmber di Jesus. Jesus. And provide for her, I Lord. proveé p'e. Let her never be in lack. Lag'é ku nunka Let her falta always nada. have more than enough. In Lag'é Jesus' semper mighty tin name. mas ku sufisiente. Amen and En nombre de amen. Jesús. Amen. Hallelujah. Amen. Happy 35th birthday. Amen. God is good. All right. Are we ready for the word of God this morning? Ah, okay. Nos ta kla pa e palabra di Dios awe mainta. Hey, it's the beginning of the year. You need to be excited. Na komienso di aña, nos nos mester ta eksitá. Are we excited or not? Nos ta eksitá òf no? I hope so. Mi ta spera. Okay, wife. All right, we have a um, interesting topic this morning. Nos tin un tópiko interesante awe mainta. Okay, and um, it is overcoming the struggle to surrender. I e ta pa bo surpasá bo luchanan pa bo entregá. Yes, we, we cannot work for the Lord. Nos no por traha pa Señor. The theme of this year is the year of work. E tema di e aña akí ta aña di trabou. We cannot deliver no, no type of work for No. the Lord Nos no por entregá niun tipo di trabou na Señor. if at the core of our being we have a struggle to surrender it all to Him. Si den nos paden, den nos ser, nos tin un lucha pa entregá tur kos n'e. We started doing this in one of the uh, online um, uh, things that we did uh, last week. Nos a kuminsá hasi esaki riba un di e um, rutanan ku nos a hasi Yes. online. I think it Siman was pasá. Thursday night. Mi ta kere tabata djaweps anochi. And then uh, felt from the Spirit of God to expand it and then bring it to you. Dus m'a sinti di Spiritu di Dios pa ekspandé i trese pa bo. So we're going to open up with Matthew 16, verses 25 and 26. Dus nos ta bai habri ku Mateo 16, 25 y 26. 25 i 26. It says there, if you try to hang on to your life, you will lose it. But if you give up your life for my sake, says Jesus, you will save it. Pasobra ken ku kier salba su bida lo pèrd'é, ma ken ku pèrdè su bida pa mi kousa lo hañ'é. Verse 26. 26. And what do you benefit if you gain the whole world but lose your own soul? Is anything worth more than your soul? Pasobra ki probecho un hende lo tin si e gana henter mundu, ma pèrdè su alma? Òf kiko un hende lo duna en kambio di su alma? Father, we thank you this morning. Tata, nos yama bo danki awe Let mainta. your word detonate in our lives. Laga bo palabra In detoná our den nos hearts, in bida, our den nos being. kurason, den nos ser. And after that detonation, I despues di e detonashon kinana, let us surrender it all to you. laga nos entregá tur kos na bo. In Jesus' mighty Den e name. nòmber poderoso di Amen Hesus. and amen. Amèn i amèn. Glory to God. You may be seated. Gloria na Dios. So Bosan por what are we tuma going to do asiento. today? Dus kiko nos ta bai hasi awe? We're going to analyze ourselves a little bit. Nos ta bai analisá nos mes un tiki. So I'm going to be mentioning a couple of things Dus mi ta bai ta menshonando algun kos that I felt are relevant to, to us this morning. ku mi ta sinti ku ta relevante pa nos awe mainta. And I say us because we all struggle I mi ta with bisa nos, paso nos tur surrendering it all to Jesus. ta lucha ku e entrega di tur kos na Hesus. And as we go, I segun ku nos ta you bai, need to be honest with yourself bo mester ta honesto ku bo mes. and not deny the things that you hear. I no nenga e kosnan ku bo ta skucha. If you hear something you're struggling with, Si bo ta skucha algu ku berdaderamente bo tin lucha kuné. denying is like you're bleeding, but you're covering it and saying, I'm fine. Ora bo ta nenga, ta manera bo ta sangra, pero bo ta gewoon kue tap'é, anto bo ta bisa, No, mi ta bon. All right? If you're honest, Si bo ta honesto, you see that you're bleeding, bo ta wak ku bo ta sangra, and you call the thing as it is. anto bo ta yama e kos na su nòmber. Hey, I'm bleeding. I have a problem. Mi ta sangrando, mi tin un problema. I need to find healing. Mi tin ku haya sanashon. I need to solve this Mi situation. tin ku resolvé e situashon And that is aki. how we need you to be this morning. I asina nos mester ta awe mainta. And of course, at the end, I klaro, na final, we will make a call nos lo hasi un yamada for you to surrender it all. pa bo entregá tur kos. So our lives in Jesus is a matter of exchanging things. Pasobra nos bida den Cristo e ta un hecho di entregá i risibí, entregá i risibí. You surrender the Kambia things ko. of this world. Bo ta entregá e kosnan di e mundu You aki. surrender your own things. Bo ta entregá bo propio kosnan. You surrender the things that the enemy has done against you. Bo ta entregá e kosnan And ku you enemigo fell a into hasi them. ku bo i b'a kai den nan. And then you take what Jesus won for you through the cross. Ante ora bo ta tuma bèk loke Hesus a gana pa bo na e krus. So we keep exchanging things. Dus nos ta inter keda interkambiá kos. We keep crossing our pathways with the path of the Lord. Nos ta keda krusa nos kaminda dor di e kaminda di Señor, ku e And God kaminda di Señor. expects that when we cross into his pathway, we walk off of that cross point, that um, intersection with his will. Anto Señor ta spera di nos ku ora nos yega na e krusada ku nos topa kuné, nos ta sali dje krusada, pero den Su boluntat, entregando nos You boluntat. leave your things behind Bo ta laga bo kosnan atras, and you continue with his will. anto ora bo ta sigui ku Su boluntat. Amen. Amen. All right? So, um, as I said, Manera mi a bisa, we all struggle nos tur ta lucha in our, walk with, in our walk with God with one word, and that is surrender. den nos kaminá ku Dios ku un palabra, i esaki ta ora nos tin ku entregá. Especially if you have a strong personality. Specialmente si bo tin un personalidad fuerte. Maybe you are ambitious, Por ta bo ta ambicioso, outspoken, of bo ta un hende cu ta papia tur cos. uh, mondig, Ya. Boca grandi. and you love to make things happen. Y bo ta gusta haci cos sosode. But deep down on the inside, Pero paden, profundamente paden, you know that you are struggling to give up control. Bo sa ku loke ke ko ta ta ku bo ta lucha pa bo entrega control. And to, to be honest, we like to control we. Anto eigenlijk pa nos ta honesto, nos ta gusta controla nos. To make sure you understand it, it means this. Pa bo compronde sigur e ke men esaki. I do what I want, Mi ta hasi loke mi ke, when I want, ora mi ke and how I i want. kon mi ke. It is like being in a A-splitsing. In English, I think they call that a forked intersection. E ta manera ora bo ta den un A-splitsing. Nos no tin otro Right? palabra na papiamentu. There's two directions that I can go as I come. Tin dos direkshon ku mi por bai ora mi yega n'e. And I, at that point, I need to choose between two roads. Anto n'e punto ku mi yega mi tin ku bai eskohe kua kaminda mi ta kue. And it is either I am led by the Spirit of God or I am led by my flesh. E ta òf mi ta laga bai na unda mi ta wòrdu guiá pa e Spiritu di Dios, òf mi ta laga bai unda mi ta wòrdu guiá pa mi karni. Will I follow the world or would I follow the Word? Lo mi sigui e mundu òf lo mi sigui e Palabra? Will I follow logic or will I trust my faith in God? Lo mi sigui lógika òf lo mi konfia mi fe den Dios? Will I depend on my own strength? Lo mi dependé de mi meun forsa? Or will I depend on the power of the Holy Ghost Òf that mi ta is bai within me? dependé den e poder di Spiritu Santu ku tin paden di mi? Is it going to be my way like Frank Sinatra or is it kingdom? E ta bai ta mi a mi manera mane Frank Sinatra òf e ta bai ta di e reino manera Dios Amen. ta bisa. That's Amen. where we are going this morning. Esei ta unda nos ta bai awe mei. So moving on, I want to define what surrendering is. Dus moviendo padilanti mi ke bai definí kiko ke men entrega total. Surrender means to stop resisting and to submit to authority. Entregá ke men bo ta stòp di resistí. I bo ta entregá bo mes na outoridat. Amen. That's what it is. So we have Esei ta loke two ke ta. words there. Dus nos tin dos palabra einan. Resistance Resistensia and authority. i outoridat. We're going to be looking at both of them. Nos ta bai ta wak nan dos. And hopefully by 2 o'clock this afternoon, I'll finish. Ser ku awe dos or No, kaba. no, you need to have more faith than that. Bo fe mester ta mas grandi ku esei. You laughed like Sarah. You should not laugh like that. Bo a hari mane Sara, bo no mester hari mane Sara. Anyway, let's study resistance a minute. Ban studia resistensia un ratu. Again, we are analyzing. Un bia mas nos ta bai analisá. We are scanning our system. Nos ta skaneando nos sistema. You are doing an MRI, a spiritual Bo MRI ta over your hasiendo un life. MRI spiritual riba bo bida awor aki. So the question is, what are you E resisting? pregunta ta, kiko bo ta What resistiendo? are we resisting? Kiko nos ta What resistiendo? areas of your life are you still clinging to? Ki área di bo bida ainda bo ta tene gara duru n'e? Where are you still being stubborn and rebellious? Unda ainda bo ta kabeson i rebel, i rebelioso, rebelde? Are you resisting, for example, your present circumstance? Bo ta resistiendo bo sirkunstansia presente? Because you cannot accept the fact that you should have been farther away than your current circumstance. Pasobra bo no por aseptá ku eigenlijk bo lo mester tabata mas leu ku bo bo situashon ku bo ta den awó. Are you resisting singleness? Bo ta resistí di ta soltero Of soltera? òf soltera? Because deep down you fear that, hey, I will never find my spouse. Pasobra den bo paden profundo bo ta sinti, mi no ta bai haña mi kasá. Are you resisting tithing because you are afraid that you won't make it at the end of the month? Bo ta resistí di diesma pasobra bo ta pensa fin luna bo no ta bai make. Are you resisting trusting people again? Bo ta resistí di konfia hende atrobe. Because you have a track record of getting heartbroken and betrayed? Paso eigenlijk bo konosé den bo bida hopi bia a wòrdu hasi esei na bo, bo a wòrdu engañá, bo a wòrdu betrayed, Traishoná. traishoná, esei ta e palabra, sí. Are you resisting taking a leap of faith? Bo ta resistí pa tuma un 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 paso di fe. Un paso di fe, sí. Because you are afraid to fail and you are afraid of the unknown. Pasobra bo tin miedu di faya i pasobra bo tin miedu di lo deskonosido ku ta poni bo dilanti. God said to Abraham, Leave your country, leave everything, and go to a place that I will show you. That's the unknown. Dios a bisa Abraham, Laga bo kas, laga bo lugá, laga bo pais i bai un kaminda ku ainda bo no sa ta na unda. Djis bai. Esei ta algu deskonosí dilanti bo. Abraham left. I Abraham a bai. And he went. I el a bai. And thanks to him, I danki na esei, you and I are here today. abo i ami ta aki awe. Yes. Because ah, he is the father of our faith. E ta e tata di nos fe. He is the first one that God said. E ta e promé ku Dios a manda. What? The way you live, I count that as righteousness. E manera ku bo ta biba, mi ta yam'é komo hustu. In other words, faith. Den otro palabra, fe. Are you resisting forgiving someone? Bo ta resistí pordoná un hende? Because you think that they don't deserve it. Pasobra bo ta pensa ku nan no meresé bo Are you pordon. resisting apologizing to some people? Bo ta resistí pa pidi pordon na otro hendenan? Because your pride is too big. Pasobra bo orguyo ta muchu grandi. And if you apologize, you are seen as weak. I si bo bai pidi pordon, nan ta mira bo komo débil. You resist the call over your life. Bo ta resistí e yamada riba bo bida. Because you know already the cost. Pasobra bo sa kaba kuantu e ta bai kosta And bo. you don't want to be there. Anto bo n ke yega einan. You know that there, that there will be pressure. Bo sa ku lo ta bai tin And you don't want preshon. the pressure. I bo no kier e preshon. You, you are afraid to remain unfulfilled. Bo tin miedu di ku bo no ta wòrdu yená total, Because of plenamente. those around you that probably went through some disappointments. Pa motibu di esnan rònt di bo ku por ta pasa den desapuntonan. Some of us resist God. Algun di nos ta resistí Dios. Because deep down we don't trust God enough. Pasobra profundamente den nos paden nos no ta konfia Dios kompletamente. In other words, I don't trust him with everything. Ku otro palabra, mi no ta konfi'é ku tur tur kos. Classically, we don't trust him in our career, finances, and romantic relationships. Clasicamente, nos no ta confia den carera, den Finanzas. finanzas y romanticamente, o sea, cu nos pareha. These are the areas we like to help God. Aki ta e areanan cu nos ta gusta yuda Dios. God is too slow. Dios ta mucho He is too lento. busy in Africa. E ta mucho ocupa banda banda na Africa. And Aruba is so small compared to Africa. So I'm going to help God. Aruba ta mas chikito cu Africa, cu mi ta bay yuda Dios un rato. This situation is the same as it was between Jesus and this rich young man. E situacion aki ta mescos cu tabata cu Jesus y e guy rico aki. Mark 10, Mark 10, verse Marco 20 to 10, 22. 20 Let's read pa it. 22, ban les'e. He asked Jesus really, I want eternal life. What must I do?" And then he came, he says, "Teacher," the man replied, "I obeyed all these commandments since I was young, since I was young." Eigenlijk, e kier a sigui Cristo, anto el a puntra kico tin cu haci, anto el a bis'e, Kico tin cu haci pa bida maestro, eterna? Kico tin cu haci pa bida eterna? Y el a bis'e, "Maestro, tur e cosnan aki mi a warda for di tempo di mi hubentud", kiermen m'a haci nan caba. Aha, verse 21. Versiculo 21. Aki ta bravo, no? Looking at the man, Jesus felt genuine love for him. Thank God. Ami la hak un wanta. Si, con bo bin dilanti di Dios bisa, "Mi ta perfecto"? Kico cos ta? Anyway, no tin traduccion na Ingles pa cos. I would have given him one cough. Because how can you go in front of Jesus and tell Jesus, "I'm perfect"? Yeah, that's the whole thing here. I would have knocked him down. Thank God That's what we say in San that Nicolas. Jesus felt genuine love and not something else towards him. "There is still one thing you haven't done." Jesus knows our hearts. You cannot hide nothing from God. "There's one thing you haven't done," he told them. "Go sell all your possessions and give the money to the poor, and you will have treasure in heaven. Then come follow me." Y Jesus ora cu el a wak'e, el a stim'e y el a bis'e, "Un cos bo falta. Bay y bende tur loke bo tin y duna na hende pober. Y lo bo tin tesoro den cielo y bin sigui mi." What do you think this man did? Kico bo ta kere e homber aki a haci? Verse 22 shows us what he did. Versiculo 22 ta mustra nos kico el a And haci. this explains the resistance that you and I have on the inside. Anto esaki ta splica e resistencia cu ami cu abo tin paden. Jesus found one thing that Jesus was missing. a haya un cos cu tabata falta. He felt face down and he went away glad. No, he went away sad. Yeah, and that's the struggle that we have on the inside. He was sad, for he had many possessions. He said, "Giving this up to follow you? Ah, I don't think so." Ma e palabra aki a haci'e bira mas afligi. Y el a bay tur tristo. Pasobra e tabata doño di hopi propiedad. Are you here? Bo t'ey? So, he wanted eternal life. Dus e tabata kier bida eterno. He wanted something from God. E tabata kier algo di Dios. And he went to Jesus Y el a bay na Jesus. and he asked Jesus, Anto el a puntra Jesus. "I've done everything. "Mi a haci tur cos. Can I get what you have?" Mi por haya loke bo tin?" Jesus said, "Hold on. Jesus di, "Wanta un rato." There's still one thing Ainda tin falta un that you poco. need to give up, Cu bo tin cu entrega. that you need to surrender." Cu bo tin cu entrega. Are you here? Bo t'ey? And Jesus said, Anto Jesus a bisa. "Basically, I need you to Basicamente, surrender it all." Mi mester pa bo entrega tur cos. So this guy was calculating, "I'm giving 95% of my life, and the 5% that is resting, I'm going to keep that. I deserve that. 5% versus 95? Come on, Jesus." E guy aki tabata bisa, "Well, ami a duna 95% di mi bida, e 5, e 5% cu falta, ey, ami por retene, ya? Jesus, ban, ban, ban ta serio. 5%?" Jesus says, "No." Jesus di, "No." "You want it all from the kingdom? "Bo kier tur cos di reino?" Then you need to give it all for Anto the bo tambe kingdom. tin cu entrega bo tur. Surrender it all." Entrega tur cos. And this young rich man, Anto e homber young rico aki, he was afraid to surrender it all. E tabatin miedo pa entrega Even if it tur cos. meant 1%. Hasta si tabatin cu ber cu ta 1% di Sometimes tur cos. that 1%, Tin bia e 1% ey. not because God is against things. E no Uh-uh. ta paso Dios ta contra di cos. Sometimes No. that 1% Tin bia e 1% limits you to receive His fullness of glory. ta limitá Your healing, your abo pa deliverance. risibí full e gloria di Dios, bo libertat, bo bo um, um, uh, libertat, ya, uh, liberashon, liberashon. Yes, Yes. whatever. Yes. Amen. Amen. So let's read Matthew 16 25 again. Ban lesa Mateo 16, 25 un bia mas. What does it say again? Kiko e ta bisa un bia mas? If I try to control these things that I cling to, in other words, if I try to hang on to my life, what happens? I will lose it. Pasobra ken ku kier salba su bida, kiko e ta bisa akinan? Lo pèrd'é. Ora bo wanta na kos, lo pèrd'é. Salvation is not just forgiveness for your sins and you have eternal life. It is much more than that. Salbashon no ta djis per pordon di bo pikánan anto bo tin bida eterna. Ta muchu mas ke It esei. is God penetrating into your life, E ta Dios penetrando den bo bida, bringing healing, deliverance, trese sanashon, advancement. liberashon, All of avance. his kingdom now starts to impact you. That is Henter salvation. su reino ta kuminsá impaktá bo. Esei ta loke ku e kier. And God says, I need clean house Anto Dios ta bisa, mi mester bo kas hasi limpi. so I can come and fill you up with Pa my mi por glory. bini Hallelujah. Llena bo ku mi gloria. Aleluya. And Jesus is saying here, if you keep hanging on to your things, Anto Jesus ta bisa akinan, si bo keda gara teni na bo kosnan, you're going to end up with most pain and emptiness. bo ta bai terminá ku doló, mas doló, i bo ta bai terminá That is what bashí. losing means over there. Esei ta loke pèrdè ke men einan. And at the end, you lose yourself. Anto al final bo ta pèrdè bo mes. You see, not every trial comes from the devil. Wak, no ta tur prueba ta bin di enemigo. We, we give him too much credit. Nos ta dun'é muchu krédito. Some trials Tin is prueba. because of, do like this, Tin me. prueba ta pasobra di ami. Yeah. Ami mes. Dios ta Sometimes it hasi. is us, Tin bia ta nos mes. our choices, Tin bia ta nos eskogensia. our unhealthy habits. Nos um, habits. Hábitonan Hábitonan. no ta saludabel. Our stubbornness, Nos kabes duru. our ego, our pride. Nos orguyo. No, ya, pride, orguyo. Yeah. Nos Our ego i nos orguyo. inability to surrender it all. Nos inabilidat pa entregá tur kos. And why not surrender it all? I dikon no entregá tur Look kos? at Ephesians 3:20. Wak Efesionan 3:20. It says there E ta bisa einan that God is able ku Dios ta kapas through his mighty power at work in, within us to accomplish infinitely more than what we might ask or think. Look at that. Awor na esun ku ta poderoso pa hasi tur kos muchu mas abundante di loke nos ta pidi òf pensa, segun e poder ku ta obra den nos. He's saying two things there. Akinan e ta bisa nos dos He kos. says, I can do exceedingly abundantly above all that you can ask or think. E ta bisa bo kinan ku mi por hasi muchu mas abundantemente tur loke abo ta pidi òf pensa. Muchu mas mihó. If we read that, Si nos lesa esei, then it's just a matter of trusting him. e ta un kuestion di konfi'é. Because I can never Pasobra nunka ami lo por surpass what he can do in me. surpasá loke e por hasi den mi. Amen? Then Amen. secondly is this. Anto di dos ta esaki. He says, through his power that works in us. E ta bisa atraves di su poder ku ta obra den nos. So this is not a human thing anymore. Dus esaki no ta algo humano. God mas. is saying that I'm going to make my home in you. Dios ta bisa mi ta bai habitá den bo. You are the temple of the Holy Ghost. Abo ta e tèmpel di Spiritu Santu. I'm going to do my work from within Mi ta bai hasi mi trabou di and I will manifest it to the outside. den bo i mi lo So manifest'é di through my pafó. work in you, Dus dor di mi trabou ku mi ta bai hasi den there bo, goes the word work again, einan ta bai the e year of palabra work. e aña di It trabou includes un the bia work of mas. the Holy Spirit. E ta Amen. inkluí e trabou So ku e through the Spiritu power Santu of ta the hasi Holy dor di Ghost bo. that is within me, Paso dor di e poder di Spiritu Santu ku ta den and mi, especially if I surrender it all, i espeshalmente si mi entregá tur kos, he says I can do exceedingly, abundantly, above all that you can ask or even think. E ta bisa mi por hasi kosnan hopi mas abundante, hopi mas poderoso di loke bo por pidi òf di loke bo por pensa. Hopi mas grandi. So why not surrender it all? Dus pakiko no entreg'é tur kos? Why the struggle? Pakiko e lucha? Why resist? Pakiko e resistensia? Why resist the power that is at work in us? Pakiko resistí e poder ku ta obrando den I'm nos? talking, of course, of the Holy Spirit. Klaro, mi ta papia di Spiritu Santu. He can do much more than what we can do. E por hasi muchu mas di loke nos por hasi. We are limited by nature, Nos ta limitá dor di nos naturalesa. but He in us is supernatural. Pero E den nos ta sobrenatural. So being while being a natural being, Dus dor di ku nos ta un persona natural, he can do supernatural works in and through us. E por, Hallelujah. e por hasi trabounan sobrenatural den i atraves di nos. Now look at this, Matthew 16 verse 26. Awor wak esaki awor, Mateo 16, 26. Let's look at it again. It says there, Ban what wak do you un biaha. benefit E ta bisa, kiko bo ta benefisiá di dje? Ki ta if bo you probecho? gain the whole world but you lose your own soul? Pasobra ki probecho un hende lo tin si e gana henter e mundu, ma pèrdè su alma? You see the contrast here, the world and the Lord. Bo ta wak e kontraste, mundu i Señor. Is anything worth more than your soul? Òf kiko un hende lo duna en kambio di su alma? So he's saying here that our soul is the essence of who we are. E ta bisa nos alma ta e esensia di ken nos ta. And how many times do we see people I kuantu bia nos ta wak hende run behind the things of this world, kore tras di e kosnan dje mundu ki, but in the process they lose everything that is essential to them? pero den e proseso pèrdè tur kos ku ta esensial pa nan. They gain all the money, Nan ta gana tur e plaka, but they lose their marriage. pero nan ta pèrdè nan matrimonio. They gain all the followers on social media and the likes and whatever, Nan ta gana tur e likes nan i tur e hendenan di social media, but they lose their morals and they lose their identity. pero nan ta pèrdè nan moral i nan identidat. You gain power, but you lose peace. Bo ta gana poder, pero bo ta pèrdè bo pas. You gain fancy connections, but you lose genuine friendships. Bo ta gana konekshonnan poderoso, pero bo ta pèrdè tur e amistatnan ku berdaderamente tabata genuino pa bo. Amen? Amen? I still believe in the face to face sitting on a table and chat. Ainda mi ta kere sinta na mesa anto papia. How many of you agree with me on that? Kuantu di boso ta di akuerdo ku mi Yes. riba esei? That's how it works. Asina e ta traha. It still works. Ainda e ta traha. I'm not saying that it is wrong to have nice things. Mi no ta bisa ku e ta fout pa bo tin kosnan bunita. It is wrong to, to have influence. E ta fout pa bo ta un hende ku tin influensia. It is wrong to have power and even money. Òf e ta fout pa tin poder òf asta plaka. And you can even put in success. I asta bo por hinka éksito den dje. No, there's nothing wrong with that. No tin nada fout ku e kosnan What ei. is wrong though? Pero kiko ta fout? God wants to know Dios kier sa that when it comes down to the things ku o- versus Him, ora ku e yega na kos en bes di e, we will always choose Him. semper nos lo kis p'e. That's it. Esei ta e pide i Dios kier men. You Glory to God. Gloria na Dios. So we, we should stop resisting being obedient. No. Stop resisting being obedient. Sí, stop di resistí di ta obedesido. Ah, ok. Bo mester stop di resistí di ta obediente. Yes. Stop resisting following his word. Bo mester stop di resistí di sigui su palabra. Even when I don't feel like it. Asta ora mi no ta sinti pa hasié. And that's where God sees our hearts. Ta einan Dios ta wak nos kurason. That's where the breaking point is. Ta einan e breaking point ta. God wants our hearts, Dios kier nos kurason. but He will never have it Pero e nunka lo hañ'é if I keep resisting and rebelling. Amen? si mi keda resistí i mi keda rebelde. So I'm going to say this Òf again. rebeldiá. God wants our hearts, Dios ke nos kurason. but He will never have our hearts Pero nunka e lo tin nos kurason if we keep fighting with Him, si nos keda lucha if we kuné, keep resisting si Him, nos keda if we resistié, keep rebelling si Him. nos keda rebeldiá So this pa morning, in kuné. the name of Jesus, Dus awe mainta den e nòmber di every Hesus, yoke of resistance that is on tur the inside of yugo di us, resistensia ku tin paden di nos, we come against it in the name of nos ta bin Jesus. kontra dje den e And nòmber by di that Hesus. same anointing that is within I us, dor di e mesun unshon ku ta den we nos, give Jesus all the permission Nos ta duna Jesus tur to permiso break the yoke of resistance. pa kibra In yugonan di Jesus' mighty resistensia den e name. nòmber poderoso Are you di Jesus. praying with me? Bo ta orando ku Are mi? you praying for Bo you? ta orando pa bo mes? By the same anointing that is within Ku you. e mesun unshon ku tin den bo. Say with me, Jesus, Bisa ku mi, Jesus, I give you the permission mi ta duna bo permiso to take over all of my heart pa tuma over mi kurason by kompleto. breaking every form of Pa resistance kibra tur forma di that resistensia is within me. ku ta den mi. I give you the Mi permission ta duna bo permiso to do that in me in Jesus' pa hasi name. esei den mi den e nòmber di Amen Jesus. and amen. Amen i amen. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Lord. The other word was what again? Ki otro palabra tabata atrobe? Salubida kaba. Surrender. Entregá. Entrego. No, really, it was authority because Tabata we said outoridat. Paso nos a bisa. surrender means to stop resisting and Paso- submit to authority. Nos a bisa ku entrego ke men stòp di resistí i hasi e boluntat òf Someté entregá na someté bo outoridat di mes na Dios. outoridat di Dios. So we just spoke about resistance, stopping it, Nos stop a papia di resisting. resistensia, para And now resistensia. we're going to talk about submitting to authority. I awor nos ta bai papia someté na outoridat. Our goal is total surrender. Nos meta ta entrego total. I have another question for you. Mi tin otro pregunta pa bo. Who has the final authority over your life? Ken tin e outoridat final riba bo bida? E What palabra, e authority lastu are you palabra. submitting to? Ki outoridat bo ta someté na dje? Is it this unstable world? E ta e mundu instabil ki? Or is it God's unchanging word? Òf e ta e palabra ku no ta kambia di Dios? Look at Matthew 24, 24 verse 35. Wak Mateo 24, 35. It says here clearly, and these are the words of Jesus heaven and earth will disappear, but my words will never disappear. Shelu i tera lo pasa, ma mi palabra lo no pasa nunka. So under what sub, under what authority is it spiritually logic to submit yourself under? Dus eigenlijk si bo wak lógicamente, kua ta mihó pa bo someté bo mes bou dje. The word, right? E palabra, klaro, pasobra Because ta the pasa bai. things that we are running behind to, Pasobra e kosnan ku nos ta kore tras di dje, on earth, for instance, na mundu, por ehèmpel, they will disappear. nan lo desaparesé, nan So lo why pasa are we bai. wasting so much time doing these things? Pakiko mi ta pèrdè tantu tempu pa hasi tur esei anto? Again, there is a balance. Un bia mas, I'm not tin un saying those things are balans. wrong. Mi no ta bisa ku e kosnan ta But when fout. it comes between you, Pero ora tin ku bin entre abo, the things, and God, e kosnan i Dios, God says, I want your heart. I need your heart. Dios ta bisa mi mester, mi mester di bo kurason. As a matter of fact, Kier bo kurason. It is good if you Eigenlijk. give all of your heart E ta bon for, si bo own, duna for your own good. henter bo kurason pa bo mesun bon. Amen? Amen? God says, I don't want you to be with me for my things. Dios ta bisa bo, mi no kier pa bo ta ku mi p'e kosnan ku I ami want you to be with me for me. Mi kier pa bo ta ku mi pa mi. Do you want somebody to be with you for the things that they have? Bo ke pa un hende ta ku bo p'e kosnan ku bo tin? Nobody wants that. Niun hende no kier What esei. kind of love is that? Paso ta ki ki sorto di amor e Now, koi ta. you would want somebody to be with you Bo ke un hende ta ku bo by choice pa eskohensia and because of you. i pa motibu di bo. That is the purest way to be with somebody. Esei ta e forma di mas puru pa ta ku un Am I hende. wrong? Mi, mi, mi Or ta am I fout right? Of eigenlijk no. Glory to God. Mi ta korekto So of mi ta it's, fout? it, there, there's perfect spiritual logic in here. Dus aki den tin un lógika perfekto. In Aruba they say, Klai raspa. Esei nan ta bisa na Aruba. What will last forever? His word. Kiko lo permanesé pa semper? Su palabra. So I will submit myself under the authority of his word. What it Dus mi ta says, someté mi I mes do. bou di e outoridat di su palabra. Loke e bisa mi ta hasi. I might struggle with it, but Por ta I'm mi ta going, lucha kuné. I'm going to keep going until I make it in Jesus' name. Pero mi ta sigui te ora mi logr'é den nòmber di Hesus. So looking at this, we should not Mirando pick and esaki. choose what we want in the Bible. Nos no mester kis loke nos kier for di den Beibel. This makes you a lukewarm Christian. Paso esaki ta hasi bo bira un kristian lou. What is lukewarm? Kiko ke men lou? Sometimes you like it the Bible way, the other times you like it the world way. De bes en kuando bo ta gusta e kos den forma ku Beibel tin'é i de bes en kuando bo ta gusta kon e mundu tin'é. Amen? Amen. And how many times did we try to live like this and end up rock bottom? I kuantu bia nos a purba biba asina aki, anto nos a kai mane kondorito. How many of you identify with that? Kuantu di nos ta identifiká I ku believe esei? most of us. Mayoria di nos. A lot of us know what it means to be rock bottom. Hopi di nos sa kon e ta pa kai mane kondorito. Yes. Plat plat. And then what we do Anto kiko nos ta hasi? when we go rock bottom, Ora ku nos kai te fondo, we run back to God for help. nos ta kore bai bèk na Hesus pa yuda. And then we fast. Anto ora nos ta And then yuna. we come to every morning prayer. Anto ora nos ta bin tur matutino di madrugá. And when the pastor is one minute late, Pastor, unda bo ta? Mi ta akinan kaba. Anto ora pastor ta un minüt lat, Pastor, where are you? I'm here Now you are already. in crisis. Pasobra awor bo ta den krísis. God, deliver me. Dios, salba mi, saka Heal mi. me. Sana mi. Help me. Yuda mi. And as soon as he helps me, Anto asina ku e yuda mi, we have a way nos tin un forma to convince ourselves di konvensé again nos mes un bia mas atrobe that we don't need to depend on him anymore. ku nos no mester dependé riba dje mas. That we are mature, Ku nos ta madurá. grown ups. Nos ta kresí. And suddenly, Anto de repente, you are so grown up, you quit going to church. bo ta asina kresí ku bo a disidí bo no mester bin iglesia mas. You know the Bible so much that you stop reading it. Bo a konosé Beibel asina kaba, asina hopi kaba ku bo a stòp les'é. There's no need to be obedient anymore. Everything is okay. Nos no mester ta obediente mas, pasobra tur kos ta kla. Do we understand what I'm saying? Boso ta komprondé kiko mi ta bisa? This is the story of Israel. Esaki ta e storia di Israel. But this is our story too. Pero esaki tambe ta nos storia. It is sad how we use God sometimes. Tin bia ta tristu kon nos ta usa Dios. We pursue him for the things that he can do for us instead of for who he is. Nos ta busk'é pa e kosnan ku e por hasi pa nos en bes di busk'é pa ken e ta. We want kingdom blessings but with carnal habits. Nos kier bendishonnan spiritual pero ku hábitonan karnal. We want God's hands over our lives. Nos ke Dios su man riba nos bida. But we won't surrender what we hold in our hands. Pero nos no ta entregá loke nos tin bon gará den nos man. We want to walk in his fullness Nos ke kana den su plenitut. While being fully disobedient. Mientras ku nos ta kompletamente desobediente. We want to win big. Nos ke gran, gana na grandi. While we still playing small. Unda ku ainda nos ta hunga chiki. We want divine revelation. Nos ke revelashon divino. Without divine relationship. Sin un relashon divino. Are you here? These are very important contrasts to keep in mind. E kosnan aki ta kontrastnan hopi importante pa nos tene na mente. And we have this also. Anto nos tin esaki tambe. When things get too hard, we declare all things work together for good. Ora kos bira muchu duru, nos ta deklará tur kos lo obra pa bon. But we forget to finish the scripture with a very important part. Pero nos ta lubidá e terminá e skritura de, ku su parti ku ta mas importante. Yes, everything will work out together for good, but for those who love him. Sí, tur kos lo obra pa bon, pero pa esnan ku ta stim'é i ta yamá p'e. So the obvious question doing an MRI, spiritual MRI this morning is, do we love the Lord? Dus, hasiendo e MRI spiritual obviamente, e, e pregunta grandi ta, nos ta stima Dios? If all things work together for good for those who love him, Si the tur kos ta question obra pa is, bon do pa I esnan ku love ta him? stim'é, e pregunta ta, ami ta stim'é? Or do we love what he can do for us? Òf nos ta stima loke e por hasi pa nos? John 14, 15 says, Juan 14, 15 ta bisa. If you love me, says Jesus, Si bo, obey my commands. si bo stima mi, boso lo warda mi mandamentunan. Do you see that? Bo ta wak esei? In other words, Ku otro palabra, this makes love an action. Esaki ta hasi ku e amor pa Dios mester tin akshon kuné. So love is an action. Dus amor tin akshon, ta un akshon. If love is an action, then we can be, we are able to see love. Si amor ta un akshon, e ora nos mester por wak amor. So, how can we see in our actions that we really love God? Dus kon nos por wak den nos akshonnan si berdaderamente nos ta stima Dios? Let's take it a step further. Ban hib'é un step mas haltu. Can those that live around you conclude by your actions that you love God? Esnan ku ta biba rònt di bo nan por konkluí dor di bo echosnan ku bo ta stima Dios? Are you here? Bo t'ei? All right. Lack of total surrender Falta di entrego total to His authority over our lives na su outoridat riba nos bida causes us to become lukewarm towards Him. ta hasi ku nos ta bira lou pa kuné. We are here sometimes and then we are there. Tin bia nos ta akinan, A foot here and the other foot over un there. pia akinan, un pia That ayanan. is what lukewarm is. Esei ta loke lou ta. And the Bible now challenges us Awor e Beibel ta to reta produce nos actions to show Him that we love Him. pa nos produsí akshonnan ku por mustr'é ku nos ta stim'é. Some of us, when we hear total surrender, Algun di nos ora nos tende entrego total, we think of being weak, nos ta pensa esei ta hasi ku nos ta débil, we think of giving up, nos ta pensa ku nos tin ku rindi, and we feel like we are losing a fight. No. anto nos ta sinti manera nos ta pèrdè un lucha, un guera, un Listen to bataya. this. Skucha esaki. It takes His power in us E ta tuma su poder den nos to develop the things that we cannot do for ourselves. pa desaroyá e kosnan ku nos mes no por hasi pa nos It mes. takes His Spirit within us. E ta tuma su spiritu den nos. And when we talk about the Spirit in us, we're talking about the anointing that is in us Anto ora nos ta papia di spiritu den nos, nos ta papia di unshon ku ta den nos to develop love, pa desaroyá patience, amor, pasenshi, peace, pas, self control, dominio propio, obedience, obedensia and those kind of i things. kosnan asina ei. I'm celebrating more than 30 years of leaving a life of being a womanizer behind. Mi ta selebrá 30 aña di a laga mi bida di mujeriego atras. How do you think that was possible? Kon bo ta kere ku esei tabata posibel? In my own strength? Den mi propio forsa? Never. Nunka. I cannot. Pasobra mi no ta por. I even called my old lifestyle a virus, Ma a hasta- poison within me. I asta m'a yama mi bida bieu un, un vírùs, un Veneno den veneno mi. den mi. It was the self control of the Spirit of God in me that has kept me all these years virgin for Him and virgin for my wife. E tabata solamente e poder den mi, ku po- eh, di Spiritu Santu den mi, di dominio propio, ku por a hasi ku mi por a keda vírgen pa Dios i vírgen pa mi kasá. Are you here? Amen? So you cannot produce self control. We Abo no por cannot. produsí dominio propio. Some of you here and there, you have a strong will. Aki aya nos tin un boluntat fuerte, algun di nos. But Jesus says, I'm going to come into you Pero Jesus ta bisa lo mi drenta den bo and give you fullness. i mi lo duna bo plenitut. Not like you are strong willed in certain things. No No. ta ku bo tin dominio propio òf boluntat fuerte den algun I'm kos. going to No. come in you and give you power. Mi ta bai drenta den bo bida i duna bo Power poder. to love like I love. Poder pa mi stima manera ami To ta have stima. patience like I have Tin patience. pasenshi manera Dios tin To pasenshi. have my peace. Tin mi pas, Dios ta To have bisa. my self control. Pa tin mi dominio propio, Dios ta bisa. Amen. Amen. And this requires obedience. Anto esaki ta rekerí And even in my obedensia. will and in my doing, I asta den mi boluntat i mi hasi. if I surrender it all, Si mi entregá tur kos, He will empower me E lo empoderá. to walk like He wants me to walk before Him. Pa Amen. kana manera E ke pa mi kana dilanti dje. Amen. In other words, Ku otro palabra, I cannot activate His anointing in me mi no por aktivá su unshon den mi without activating my obedience. sin aktivá mi obedensia. I need to activate my obedience Mi first. tin ku aktivá mi obedensia promé. Then He will activate His anointing in me. Amen. Ora e ta aktivá su. unshon den mi. When you and I surrender, Ora ami i abo ta entregá, you and I activate this power that is within us. nos ta aktivá su poder ku ta den nos. You activate the power of the Holy Ghost. Bo ta aktivá poder di Spiritu And it's Santu. going to start flowing like a river of living water from you inside out. Anto ta kuminsá flui manera riu di awa bibu di bo paden pa bo He's pafó. going to start on the inside of you E first. ta kuminsá paden di bo promé. Your weak areas will be strong. Bo partinan débil ta bira Powerful. fuerte, poderoso. And then you will manifest that on the Anto outside. lo bo manifestá esei pafó. And then you become a testimony. Anto ora bo ta bira un And testimonio. people would look at you Anto hende lo wak bo. and they say, What you have, I want it. Anto nan ta bisa loke bo tin mi I ke. know you from the past, Mi konosé bo but pasado. something happened to you. Pero algu a pasa ku bo. Somebody touched you. Un hende a toka bo. And that is the perfect momentum Anto esei ta e momento to give perfekto. God all the glory. Duna Dios tur e gloria. You would tell them it is Jesus Bo ta Christ bis'é ta Jesucristo. by the power of the Holy Dor Ghost di e poder di Spiritu that Santu came inside of me ku a bini den mi and changed my life. i a kambia mi bida. I was blind, but now I Mi can tabata see. siegu, pero awor mi por mira. I was lost, but now I am Mi ta found. pèrdí, pero awor mi I tabata had pèrdí, pero awor mi a nothing, wòrdu but hañá. now I have something. Mi tabata ta nada, pero I awor mi was tin algu. no one, but now I am Mi someone. tabata niun hende, pero awor mi ta Can un hende. somebody give God the glory this Tin un morning? hende ku por duna Dios gloria. Hallelujah. Aleluya. Hallelujah. Aleluya. Thank Praise you, the Lord. Lord. Praise you, the Lord. Lord. Thank you, Lord. Gloria na Dios. Gloria na Dios. Aleluya. God is good. Dios ta bon. We are coming to a conclusion where Yegando konklushon kaminda ku we will have an opportunity for you kaminda nos ta bai tin un oportunidat come to the altar and surrender it all pa to bo him. bini na altar i entregá tur kos n'e. I have a little cold and there's a song that goes by I surrender it all. Tin un kantika ku ta bisa Mi ta entregá, mi ta entregá. I surrender all. Mi You know ta the song? entregá. I surrender all. Mi ta entregá. All to thee, my blessed Savior, I surrender all. Whatever. Glory to God. A lukewarm heart Un kurason ku ta lou is a heart that swings between loyalty to God and loyalty to this world. Ta un kurason ku ta bai bin entre loke ta lealtat na Dios i lealtat na mundu. You have a double-minded spiritual situation. E ora bo tin un dòbel pensamentu, un situashon spiritual kaminda bo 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 mente ta bai aki bai aya. You are spiritually kambia. bipolar. Bo ta spiritualmente bipolar e That's ora. what it is. That's what Esei it e is. ta, e ta loke ke ta. You're, you're swinging between two poles. Pasobra bo ta bai aki aya entre dos polo. You want to be loyal to God, but sometimes temptations. Bo kier ta leal na Dios, pero tin bia bo ta leal na e tentashonnan. Yeah, people, places, and things. Here it comes again. Hende, kosnan i lugánan. You have to really do an inventory about people, places, and things. Bo tin ku ègt hasi un inventario den bo bida di e hendenan ku bo ta rondoná rònt di bo, di e kosnan ku bo ta rondoná rònt di bo i e lugánan ku bo ta rondoná rònt di bo. God took me out of Curaçao to come to Aruba. Dios a saka mi di Kòrsou pa bin Aruba. And that way he brought a clear line E ora el a between tra, people, places and things. e ora el a traha un liña bon kla entre ami, e hendenan, e kosnan i e lugánan. And I could go, I mi por bai, but I was set up. I could not go. pero mi a wòrdu set up, mi no por a bai. Going back means to Ba- go back to the old life. Bai bèk lo tabata kier men pa mi bai bèk na mi bida bieu. And I was not happy with that. I mi no tabata kontentu ku mi bida bieu. But along the way, I understood. Pero na kaminda m'a bin komprondé. Sometimes surrender it all Tin bia ora bo entregá tur kos. Goes without you understanding it all. Tin bia e ta e ta pasa sin ku abo por komprondé tur kos. But by the grace of God, I did. Pero pa e grasia di Dios mi por a komprondé. 5 years after, I did. 5 aña despues m'a bin komprondé. Because 5 years after I came to Aruba, I went back to Curacao. Pasó 5 aña despues di ku m'a bin Aruba, m'a bai bèk Kòrsou. And when I came off the plane, Anto ora m'a baha di avion, something started to happen. Kosnan a kuminsá pasa. I started to shake, M'a kuminsá ta tembla. Started to get afraid. M'a kuminsá haña miedu. And then the Lord said, "It has been 5 years. Anto Señor a bisa mi ta 5 aña. Imagine if I would have sent you back after a year or two." Imaginá bo si m'a manda bo bèk despues un aña òf dos. I felt the things of Curacao started to calling me again. M'a sinti e kosnan di Kòrsou That's kuminsá why I was yama mi trembling. bèk. Ta p'esei mi tabata tembla. Somebody that understands detoxing understands what I'm saying. Tin hende ku ta komprondé ora bo ta detox, bo ta komprondé kiko mi ke men. Being a womanizer Ta un mujeriego, is it's not an easy thing. No ta un kos fásil. 5 years after, I was still like this. 5 aña despues ainda mi ta tembla. But God allowed me to go. Pero Dios a permití pa mi por And I had bai. Enough in me to say no to the people, places, and things. I mi tabatin sufisiente den mi pa mi por a bisa no na e lugánan, na e hendenan i na e kosnan. Yes. Sí. My wife was not there with me to control me. E No. kasá no tabata ku mi pa kontrolá mi, Just no. imagine your wife has to be always there to check you out because you are no confiable. Imaginá bo, imaginá bo ku bo kasá mester tras bo henter ora pasó bo e n' por That konfia. was a big task for me. Tabata un prueba grandi pa mi. I need to show God. I needed to show God that I'm there for Him. And of course, be trustworthy towards Him, but also trustworthy to my family now. Mi mester por a mustra Dios ku mi mi por tabata einan i toch keda fiel n'e i keda fiel na mi famia tambe. This thing was so obvious that I went with my boss. My boss looked at me and he, "Are you okay, man?" E kos aki ta asina opvio, m'a bai ku mi hefe, mi hefe a wak mi di ku mi, "Ei, bo ta okay, brother?" I said, Yeah, no, I'm okay, okay." M'a bisa, "No, no, mi ta okay, mi ta okay." I was praying. Ami tabata It orando. was a struggle. That was a Pasó spiritual tabata battle. ta un lucha, un bataya spiritual. But Jesus gave me the victory. Pero Jesus a duna mi e viktoria. And from that day till the day of I today. di e dia ei te awe. Amen. And I'm happy that I made that I decision. mi ta kontentu ku m'a tuma e desishon ei. Those things, those places, and those people, E kosnan, e hendenan i e lugánan. I'm not saying to discriminate nobody. Mi no ta bisa esaki pa diskriminá ningun hende. All of them are good people, Tur di nan por ta bon hende, but they are not good for me. Pero nan no ta bon pa mi. They're not good for my marriage. Nan no ta bon pa mi matrimonio. They're not good for my family. Nan no ta bon pa mi famia. They're not good for my ministry. Nan no ta bon pa mi ministerio. So I had to make a decision. Dus mi mester a tuma un Who desishon. do you love more? Ken bo ta stima mas? The Lord, Señor, your wife, bo kasá, your family, bo famia, or them, òf nan, or that place, òf e lugá ei, or those things? Òf e kosnan ei. And I had the strength I mi tabatin forsa to do what God told me to do. Pa hasi loke Dios a bisa mi It took hasi. me a while to understand, though. El a tuma mi un tempu pa mi por komprondé. Leaving your country to go to another country is not easy. Pasó laga bo pais pa bo bai un otro pais no ta fásil. So I have respect for the strangers that are here in Aruba. I'm a stranger too. Dus mi tin rèspèt pa e hendenan ku no ta di e pais akinan ku ta akinan. They leave everything behind to come and work to sustain their families at a Nan ta laga distance. tur kos atras pa bin traha pa sostené nan famianan di un distansia. Are you here? Bo t'ei, This morning, awe mainta, you can surrender it all. Bo por entregá tur Not kos. to me, No na mi, not to my wife, no na mi kasá, not to this church, no na e iglesia aki. To Jesus. Na Jesus. To Jesus. Na Jesus. Amen. Amèn? So we need to quit going between two poles. Dus nos tin ku stòp di kana meimei di dos kos. Being trying to be loyal to the world Di purba di ta leal and loyal to God. Na e iglesia i leal na Señor. You bo mester ta karni òf piská. You have to be or meat or fish. You cannot please everybody. Bo no por agradá tur hende. And to please everybody, it's impossible. I pa agradá tur hende ta imposibel. Sometimes you give everybody ice cream to please everybody, and they tell you, "I don't like vanilla. You have something else?" Tin bia bo ta duna ice cream na tur hende pa bo komplasé tur i nan ta bisa bo, "Mi n' ta gusta vanilla." No, Bo you tin have algu to otro. make a decision. Bo tin ku tuma un desishon. Jesus said to this young rich boy, Hesus a bisa e mucha hòmber riku You want aki, to follow me? Bo ke sigui mi? You want the things of this kingdom? Bo kier e kosnan di e You reino can have aki? it. Bo por tin nan. And you say you did everything. I bo a bisa b'a hasi tur kos But kaba. I see there is one thing Pero mi ta wak ku tin un kos that mas you have to give up. ku bo tin ku You entregá, have to let loose of ku bo it. tin ku laga lòs. Then you can follow me. Ante ora bo por Then I sigui can mi. manifest my glory Ante into ora mi your por life. manifestá mi gloria den bo bida. This morning, if this is you, Awe mainta si esaki you're ta bo. struggling to let go. I bo tin You're lucha pa laga struggling lòs. with control. Bo tin lucha ku kontrol. You're struggling to put yourself under the total authority Bo of ta God. lucha pa hinka bo mes bou di outoridat total As a di matter of Dios. fact, we all have this struggle. Eigenlijk nos tur tin e lucha aki. I'm preaching to us this morning. Mi ta Amen. predikando na nos awe mainta. Amen. You can come to the altar Boso por bin na altar. and we can minister to you I this nos por morning. ministrá na boso awe mainta. Listen, as you come, Segun ku bo ta bini, you cannot serve two masters. bo no por sirbi dos maestro. The Bible says you cannot do that Beibel ta bisa bo no por hasi esei. because you will end up serving one and avoiding the other. Bo ta terminá ta sirbi un i bo ta terminá ta desviá di e otro. So the Bible keeps telling us to choose. You Dus can come to Beibel the altar ta if this sigui is you. bisi- e Beibel ta sigui bisa nos pa eskohé. Bosnan por bin na altar si bosnan ke. You will be Altar ta unstable in habrí. everything. Bo lo ta instabil den tur kos. If the Bible says if you try to serve two masters, you're going to be unstable in everything you do Beibel ta bisa si bo ta purba sirbi dos maestro, bo ta bai ta instabil den tur kos ku bo ta purba. because of lack of total surrender Pa to God. motibu di falta di entrego total na Señor. This morning the altar is open Awe mainta altar ta habrí for God to touch you pa Dios toka bo and for you to surrender it all to i Him. pa bo entregá tur kos n'e. To stop the resistance Pa stop e and to resistensia submit to His i authority. pa entregá na Dios su Come to the outoridat. altar. Maybe you need Bin Jesus. altar i por ta bo mester di Jesus. Maybe you need to re recommit your life back to Him. Por ta bo tin ku reentregá bo bida bèk n'e. You then the altar is open for that. Altar ta habrí pa esaki. You know what? I, Hallelujah. I discovered this over time. Bo sa no, m'a deskubrí esaki den tempu. Surrendering is a daily, deliberate decision. Entregá ta un desishon, ora deliberadamente un desishon diario ku bo tin ku hasi. Every day again, Tur dia di nobo. we stand before this intersection. Nos ta para dilanti e, e, E kruispunt. e kruispunt aki. And there are two roads. Anto tin dos kaminda. Tin dos kaminda. There's the road of flesh or the road of the spirit. Tin e kaminda di karni i tin e kaminda di spiritu. They fight each other all the time. Nan dos ta lucha otro tur momento. But you are in between and you decide whom and what to surrender to. Pero abo ta meimei di dje i abo ta disidí na ken bo ta entregá. So what, it, what will it be this morning? Dus kiko e lo ta awe mainta? Spirit or flesh? Spiritu òf karni? The choice is yours. E entrega, eskohensia ta di bo. And the altar is open. I e altar ta habrí. Glory to God. Gloria na Dios. Hallelujah. I surrender it all. I surrender all. Entregá bo tur kos na Señor. I surrender all. All to thee, my blessed Savior, I surrender all. If you're here at the altar, sing with us. Si bo ta akinan, kanta ku nos. I surrender all. To Jesus we surrender it all. Na Jesus. I surrender all. Yes, Lord. Si, Señor. All to thee, my blessed Savior, I surrender all. One more time. Un biaha mas. I surrender all. I surrender all. All to thee, my blessed. do it in Papiamento. Mi ta entregá. Sí, Señor. Mi ta entregá. Tur mi bida na mi Kristu mi ta entregá. Ya mas na Papiamento. Mi ta entregá. Mi ta entregá. Tur mi bida na mi Kristu mi ta entregá. Holy Spirit, Spiritu di Dios. minister over every heart right now Ministrá riba kada kurason and awor aki. destroy that struggle. Anto kibra e lucha ei. Minimize the struggle. Destruí, minimalisá. Lessen the struggle Hasié ménos. Of seizing control. The stop restriction. Seizing restriction. The stop control. Di stop e control. And denying being under authority of God. I di en nenga di entregá di ta bou outoridat di Dios. Pray with me this prayer. Ora ku mi den bos haltu e orashon aki na. Jesus, this morning, Bisa Jesus, awe mainta, it's my decision. E ta mi desishon. Despite of my struggles, No opstante mi luchanan, Señor. Despite if I understand or No not, opstante si mi ta komprondé òf no. I surrender it all to Mi you. ta entregá tur kos na bo. Everything will pass by. Tur kos lo pasa bai. Everything will be destroyed. Tur kos lo wòrdu But destruí. what remains is the authority of your word. Loke ta permanesé ta outoridat di bo palabra. And you are the word. I abo ta e palabra. So if I surrender it all to you, Anto si mi entregá tur kos na bo, my future is secured. Mi futuro ta sigurá. Not only in this lifetime, No solamente den e bida aki, but for eternity. Pero pa eternidat. So Jesus, Ke men Jesus, I surrender it all mi to ta you. entregá tur kos. What I have is my soul. Loke mi tin ta mi alma. That is my most precious possession. Ku e ta e poseshon mas Presioso presioso ku mi tin. ku mi tin. It is my essence. E ta mi esensia. My soul is my essence. Mi alma ta mi esensia. And I surrender my life to you. I mi ta entregá mi bida na bo. All of it to you. Kompleto mi ta entreg'é na bo. And do with my life I hasi ku mi bida your perfect and good will. Bo boluntat perfekto i bon. Help me in my struggles. Yuda mi den mi luchanan, Señor. Let me be victorious Laga mi ta viktorioso over my struggles. Riba mi luchanan. Help me Yuda mi with temptations. Ku mi tentashonnan. Help me Yuda mi. Whenever the enemy tries to lie to me. Ki ora enemigu ta purba gaña mi. Help me Yuda mi. Whenever my flesh Ki ora ku mi karni wants to have its will ke hasi su boluntat. And it fights your will. Anto e ta lucha kontra bo boluntat. I give your spirit Mi ta duna bo bo spiritu the permission e pir e permiso to work in me pa obra den mi. That which I cannot work in me. E loke ku ami mes no por obra den mi. Work in me self control. Obra den mi Work in me dominio propio. Peace. Obra den mi pas. Work in me love. Obra den mi amor. Work in me patience. Obra den mi pasenshi. Work in me obedience Obra den mi obedensia. Towards you. Na bo. In Jesus' mighty Den e name. nòmber poderoso In di Jesus' Jesus. Mighty name. Den e nòmber poderoso di I Jesus. Surrender my life Mi ta entregá mi bida completely to you. Kompleto na bo, In Tata. Jesus' mighty name. Den e nòmber In poderoso di Jesus' mighty Jesus. name. Den e nòmber poderoso di Thank you, Jesus. Lord, for your anointing that Danki, breaks the Señor, yoke. pa bo Break the yoke of Kibra resistance. yugo di Break the resistensia. Yoke Danki, Señor. Of not submitting to your will, Ku ta to kibra your yugo no authority in someté na bo Jesus' outoridat, na bo name. boluntat. Den Thank nòmber you, di Lord. Jesus. Thank you, Aleluya. Lord. Touch your people. Touch them in a mighty and powerful way. Touch them, Lord. Tócale, Señor. Touch them. Touch them, Lord. Touch my sister. Toca a mi hermana. Toca a mi hermana. Prepare her, Lord, for service. Prepare a heart for service. Thank you, Lord. You've put a love, a special love in her heart for people, Lord. And I thank you, Father, that it is your doing in her life. Bless her, Father, mightily and powerfully. Use her mightily and powerfully. In Jesus' name. You may think that your story is not worth it, but God's going to use your story as testimony to bless others. Your life is important to me, says the Lord. Your life is precious to me. What you went through, I'm going to turn it around into beauty. And what you are trying to avoid, what you're trying to not go back into, I'm going to use it for my glory. Jesus. Thank you, Lord. Touch your people. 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 Touch your people, Father. Touch your people. Touch your people, Lord. Touch your people. Touch them all. Touch each of them, Lord. You know the desires of their hearts. Touch them. Touch them, Lord. Touch them to submit to your authority. Your authority in Jesus' name. Whatever your will is, let them submit to it in Jesus' name. In Jesus' name. Thank you, Señor. A pas. Pas den tormenta. Pas. Pas den tormenta. Touch mi ruman. Touch mi amigu. Touch fuertemente i poderosamente. Dun'é un señal ku bo ta kuné i ku bo ta poderoso i ku bo por tur kos. Den nòmber di Hesus. Den nòmber di Hesus. Thank you, Señor. Touch mi ruman. Touch mi ruman. Señor ta bisa bo ainda tin mas. Mi no ta kla ku bo historia ainda. Mi no ta kla ku bo. Bo bida bo a pone disponibel pa na mi nòmber gloria. I mi ta sigui us'é asina. Asina. Aleluya. Touch mi ruman. Touch it. Nada. Nada. Thank you, Señor. Touch mi ruman. Touch fuertemente den su kurason. Touch it. I surrender all. I surrender all to thee, my blessed Savior. I surrender all. Glory to God. I surrender all. Surrender it all. I surrender all. He sees your struggles and He's strengthening you right now in Jesus' name. Be strengthened. Be strengthened. In Jesus' name. In Jesus' name. Surrender it all to me. I will take care of your struggles. I will fight your battles for you. Surrender it all. You try to control everything, but you can't. I am the one that does the supernatural work in and through you. Surrender it all to me. Let it loose, says the Lord. Let it loose. My blessed Savior, I surrender all. Thank you, Jesus. I surrender all, all to you. I surrender. We surrender all, all to Thee, my blessed Savior. I surrender. Yes, I surrender. I surrender. Yes. I surrender all. I surrender. All, all to Thee, my blessed Savior, I surrender. Yes, I surrender all. I surrender every part of me. I surrender. We surrender all. All to Thee, my blessed Savior, I surrender all. I surrender. I surrender all. I surrender all. We surrender all. All to thee, my precious Savior, I surrender. Let's all stand as we close this morning. Para Hallelujah. segun nos Praise the Lord. Mainta, gloria na Dios. I surrender all. I surrender all. Yes, Jesus. All to thee, my precious Savior, I surrender. Mi ta entregá. Mi ta entregá. Mi ta entregá. Aleluya. Tur mi bida, na mi Cristo, mi ta entregá. Father, as we close this morning, Tata, segun ku nos ta sera mainta. bless your people as they leave this place of Bendishoná worship. bo pueblo, segun ku nan ta bai di e And we thank you, Father, for tonight. I nos ta gradisido pa awe nochi, That Señor. you will continue to move Ku lo bo sigui move in a mighty and glorious way di un tonight, forma poderoso i glorioso. setting people free and healing them. Hasiendo hendenan liber And giving salvation to those who need it. In Jesus' name. I bless those online as well. In the powerful name of Jesus. Amen and amen. Amen. God bless you. Dios bendishoná. Remember, we have natural juices in the back. Kòrda ku tin juice natural pa bende patras. Sister Rafaela will be in the back. Ruman Rafaela lo ta patras. Glory to God. They'll see you tonight. Gloria na Dios i nos ta Amen.